Ha project sgrifi oersach eintneach a dol yn draste. A letter to the unknown soldier. Hai LITIR ha fosgo te dalúnis yn bí, ha lecu te lesa vi na de sgriveter proficiente as an LITIR Ceartachadh. Chwrm hyn LITIR garage, chyn yn teidir, chwyd agos Katrina Lexi Heimbel, agos DIHAOINE, siad yn yw'n a sanjugo a ha LITIR Ceartachadh as y ialig, stoch o gyfel fioing ila awn, nach de leef mi haast, agos mahami LITIR gaelig ila chawl, hami'n dochus gan gafn y sgrif dr yn Lùnastal, o'r hyg sio ha fasg 7,000 LITIR y Ceartachadh chynalarig lŷn a sio. Agos ham prosiad sio fosgad sio sy'n siach ganile, ha dŵnig yn cerfla yn Lùnastal, agos ha yn dochus gymffaiet 4,000 LITIR etter harish y prosiad gilydd. Agos ha hwnnw awn cochiantri social media, agos Facebook page ag y frosiad, smas yn arrest. Agos fe mi dyn caet edd cwtch gyda rwtyn a hachga edd Facebook page y draste, haid edd LITIR ein, o ha yn SAIGHDEAR edd LITIR ein mo look politics, Alan Johnson, agos Michael Russell, agos fo sgriefder yn animal, agos sgriefder yn achilcho animal, agos fo scholar yn ysgol, agos fo differ gyn. A ha smynig ab mae ein cocog, mae ein mar a bachor gen i fi cynnig na hachar fy hiwn ciad bliona yn is. Fy hiwn canagiac, chwryd amach ffys myna LITIR yn y hwad et hyg sio, no, hyg sin, fy hiwn canagiac, faid machbe y ianw sialting na cwas y fan y LITIR tîng yr sgir y ffostoch agos fa tor gynnu an y lios LITIR yn ysgrifig chyn yn teidir an ysgym carson sy'n ysdoch o gwrwn ysgolchin yn sasol. Ach, fa mis mynd i greu prosiect oes o hyn synioch a fawn, fa mi hyn mo frosnachig fi smynig ab myna chocygs, myna dyn i fa sasans, myna dyn i nacht y hil as a chocig. Agos ha mi edrych fi sgrifig myna chocig an y doi yn ila cwdioch yn bliona. So ma ha wyacaf ha siachgoin rigol hast, ma ha sy'n gyfi an y glosachw yn siachgoin sio a hyd la jyn Lùnastal sy'n Dilóin, ha bùth-obrach gyfi ec yn Empire Café an y glosachw agos bi Katrina Lexi Heimbel gastiwrug agos y cwdiochwg dynia ec y fel wy an y sgrifwg agos nachtachwr ni LITIR yn achga ysdach hast. So, she project ha tukul bergen yn lwy a haln, agos ha de dynia ha gal rysyn dŵl yn y fi sgrif a grwtig yn gwrtig a fi gyma garage, gyma persenta, gyma gwrtig a fi mar fiction, gwrtig a fi cylcheilche ry ffyr echtri, sy'n rwt y sgrif DIHAOINE, mae'r simple sgrif e mae ein cwtio gyda sy'n tiolach ag y hyn. Agos ysdiwch parsio gael awn. So, cwyd i mi hwnnw pys fysrwch i mae ein ffwn y fideo ha sio, agos am ein doch ysgybydynio diolch parsio gael awn.